abafundi bakaYesu abangekho kulatweni. Sifumana inkonko Thixo makasincede. Phakathi kwabafundi ababili bakaYesu bephuma eJerusalem besiya eEmmaus. Abantwana bokuthandaza. Kudala bashumayelwa uvuko. Nayazi njengoba mama bathe sawuqendelwa ngubani. Bathi akekho apha uvukile. Nayazi leyo ukuba kukuhambo oluya eEmmaus. Nayazi loo nto. But yintoni equlathwe sizibhalo ekuvukeni kukaYesu? Ngoba eyona nto ibalulekileyo kungashumayeli ivesi. Kodwa into ebalulekileyo kukushumayela ngaphaya kwevesi. Usebenzisa ivesi ukushumayela umyalezo oqulathwe yivesi ehlabathini. Abantwana bokuthandaza. iJerusalem isempumalanga. Emmaus is on the western hill of Jerusalem. Isentshonalanga. Khamethengwe. Yokule noThixo. Molweni extended. Abazalwane basuka endaweni yokuphumilanga. A place of sunrise. Baya endaweni yokutshonilanga. A place of sunset. And indeed for the tuna, when the sun rises, it gives hope. It makes it turn over. It means it figgy. Kodwa lichonila. Kuba kwikhala loba. Ubusuku busondela. Abazalwane bashiya indawo yokuphuma kwelanga. Bayosithela kwindawo yokutshona kwelanga. They live a place of hope. Bayosithela kwindawo yokungabinathemba. Usekhona uhambe netaweni. They left a place of hope for a place of desperation and despair. Luhambo olu le-disappointment. Luhambo olu lwempoxakala nokutshaya nokuphelelwa nokuphunza kwamathemba abantu abanawo. Luhambo lwaloo nto abantwana bokuthandaza. Luhambo olude. Uhambo lokuphelelwa kwethemba. Akupheli ithemba kubantu abangakholwayo, kodwa kuphela ithemba kubantu bengabafundi bakaYesu Kristu. Khamethengwe umkaKleopa ngulowo ebehamba noMariya ekuseni beyedwa likaYesu. Uye lo utata ekhaya lo uyahamba uphelelwe yena lithemba uhamba noqhawayo. Luhambo lomKristu wonke ovuma into yokuba uYesu uyinkosi. Kubakho amaxesha woba umKristu aye kuhambo olusingise eEmmaus apho adisappointwe khona zizinto ebezithembile, apho alahla khona ithemba, apho athi le nto bendiyithembile ayisebenzanga. Luhambo oluyeEmmaus. Luhambo lolulahlekwa lithemba. Uhambo loya eEmmaus. Bave xa besiba thina uye lo ozawusisindisa. Khamethengwe luhambo lokulahlekelwa lithemba. Wonke umKristu kufunyanzelekile kubomi bakhe bomkhono akhabe nexesha lokuba ahambe olu hambo lubheka eEmmaus. But the secret usekubeni uzazi into yokuba ngoku ndisendleleni yeEmmaus.
kuthandaza ngoba ungahlala nathi apha ungacula nathi apha khamethengwele kanti uyazenzisa usendleleni wena Emmaus kuphela ithemba kwaye kuphela nabo ubathembile bakunetha sabesithele kuwe sabemkile usibona sawuwetha ngoba ufuna ingoma dadisiya nesifane oyinhlako kodwa thobela mhla dililo ijali indlela yaseMaus. Now, ukhona nomuntu naba mnye othi ndikhenda kuba kuyo le ndlela. Ukhona umuntu naba mnye othi ndiyalibona neshumayela ndiyalibona nevuma kodwa mna ndiseMaus. Khamethengwele le inkonzovuko iza kuwe ngqo uba ngoku ndiyabandedwa ndandithemba abantu kodwa bandidisappointe endleleni. Khamethengwele le inkonzo ifuna wena. Khamethengwele ethi sazalwa sibaninzi esibelekweni sikamama kodwa ngoku ndishiyeke ndedwa. Le inkonzo ifuna wena. Sihlobo senkosi umntu othi andisanabani yonke le ndiyithembile indidalise. Ndize kuwe wethu. This sermon is for you. This sermon is for you. This sermon is for you. Kwaye eMaus ayikhethe kufundisa. eMaus ayinamfundisikazi. Kodwa eMaus inekholwa lonke. Khamethengwele akubulela uThixo. Mangikhawuleze ke zininzi inkonzo esemva kwele. Mangikhawuleze igqibele yethu. Now baseluhambeni sifunde kahle 2 points here. Baseluhambeni only 2 points. Number 1, bathetha ngezinto ezenzekileyo. Bancokola ngemozulu, bancokola ngesport, bancokola ngeweather, bancokola ngezomhlaba. Apha endleleni uYesu sivana into yokuba uye wavela. Khamethengwele bancokola ngokuhlala uYesu sivana into yokuba uye wavela. Bona nobulela uThixo kodwa bathaba uJinqoko baqalisa ukuncokola ngento ezenzekileyo ngoLwesihlanu. Futhi unobalisa waqalisa uYesu ukuthi ngeke wahamba nabo andiva abaphathisi when they talked about ukuhlala uYesu khangavele kabethetha ngeqala uYesu khangavele kabethetha ngokusiwa uYesu khangavele. But the moment they began to talk about Jesus, we heard what's that? We know where you are. But first we are so very that's not what I can put down. But the moment we involve him, we know where we are out of it. Can I get a name? Do you know what I mean? Bethuna awuleva uhleka senza yonke into yenzayo uYesu akabikho kulomqondo. But the moment you start to talk about him uYesu bakhona. Oh Bethuna make siyicawe kule minister friend encobana ngoYesu kwi-discussions zethu kwi-phone calls zethu Bethuna kwi-video calls zethu WhatsApp messages zethu mayingapheli message ungakhange ucokole ngoYesu olona ukuthandaza. Mayingapheli phone call ungakhange ucokole ngoYesu. Involve him. When you begin to involve him, he shows up to change the nature of the discussion. He shows up to
change the nature of the conversation. He shows up. He shows up. He will show up. He will show up. He shows up when you invite him. He shows up when you change the conversation. He shows up. It's not going to tell me. It's essential. Be honest. When it comes to your food, it's a lot of ass. But I go home. I got snowball in the guy. Someone in the guy is sitting. If I let anybody. If I let anybody. This is the power to this text. This is all time. Diego go. Oh, because the already this is the power of this text. This is the power of this text. If it's not, I'll be satisfied only. Nobody commented at all. But if I get an amen on this side, I will know that I've hit a point home. In the 7th degree. Nancy second. It's Sunday. It's Sunday. It's today. It's today. They do not know once again kodwa uclear about batheka beyisiyo mama bafike ngeke kusithenga uvuki. It's Sunday. It's Sunday. It's Sunday. They are living in Jerusalem on a Sunday. Apparently the temple on a Sunday. Ngoba batheka bephuma badlule eGolgotha because indlela eMaus idlule eGolgotha. They saw the three horses, the three crosses there. They saw the middle cross. Ingena badindlela eMaus idlule eGolgotha. They saw the old rugged cross coming to where Pastor Ijongile but the Son was obsessed. But I'm telling us, and the super start singing a moan and feet. It's Sunday. It's Sunday. It's Sunday. It's Sunday, Mama God. What they missed. What they missed. What they missed. Coming to where but I'm telling us, who was so when they picked it, they took their frightened and brought it on a Sunday. Come and take my head. I didn't even a tuna. I thought you were slide. I'm from Shumayela. Get out. Come and take my head. What's the worst time? What boomer? It's our yard. Oh. I didn't give them a tuna. I didn't give them. Oh, do you like your Friday cloud, your Sunday? Let me take my we have a disappointment yakona. Igume, itwenzu tiko, ayenselo namhlanje. Ingabo yeka, ukufakwa khona, ukuhlakiswa ngawena, ukhumito, uthikwa yenselo namhlanje. Yes. Amen. Jesus. Amen. God. Wow. Hey. I know. Let's kind of that's the let's kind of one catch. Let's kind of
kodwa uYesu uvuswe nguThixo ngecala. Utheni nje usaphakanyiswa esihlanu wenhlungu yakho kodwa ikhona iminyaka ngecala uthi nokuncede ngayo. Wena ngokuthandaza the fact that uselapha namhlanje into ethi bawule sihlala abagqibana khamethethweni ngoba wabe kusiya kukaSathane ngeke uphelele ngolesihlanu kodwa uThixo wenzile into kube khona ngecala khamethethweni ulapha namhlanje Baptist khawushilo lesihlanu wakho emnyama usondele ngaphambili uzofumana icawe yakho khamethethweni phuma kule iPasika usithi ngishiyile lesihlanu kodwa ngoku ndihamba nomhlawekayo. I will now sit down. Sawuhlala phansi. Ifumene imfundiso. Amen. Ifumene imfundiso. Sawuhlala phansi. Sawuhlala phansi. Points to take home. My Baptist. 2 points to take home. Is that correct? 2 points to take home. Number 1. Yazin led go for. Pain is temporary. Yazin not. Go for. Yazin led. Pain is temporary. Uyesu ubethele ngolesika kodwa uvuka namhlanje idlomo siphelile. Pain is temporary. Now Baptist. What you are currently feeling now, let me invite you. It's temporary. Namuthiko ngathaka kufa kodwa ipain umsuswana kodwa ipain is temporary. Ngekawe isiba khona le ipain uyizwa njengoba ingulesihlanu kodwa pain is temporary. Athi Paulus inkqubo zalikasha lalokuhle asawufanekiswa nomkakao awusasamthila athi Petros We're speaking. And he has it's the word climbing. Climbing is esibili umahluko phakathi kwesiva nenqaba. There's a difference between a wound and a scar. A wound is gaping. Like God, ilinqaba into vulekileyo into yopha into yethu usandobinzwa ngoku le nto ilinqaba into yethu usandobinzwa ngoku khamethethwe le nto ilinqaba anendiva le nto ilinqaba ithi ndisandokwenzakala ngoku kwaye ndiyenzakala ngoku but a scar isiva sithi le ndawo endenzakele kuyo iyabonakala kodwa umsebenzi wokuphila wenzekile. Zihlobo zenkosi uYesu xa evuka emangcwabeni akasenahunzi akanamanqeba kodwa uYesu uvuke nezigazi khamethethweni ngoba amanqeba wona apholile khamethethweni kushiyeka isiva nje sabe isikhonkwane sangena uvuka luthi utshaba lwakho lakubiza
I know. No mfundisi wami. Mhlawumbe nento sithetha yokunkazana. Uthuma Nkosi. Yayazi lo. Yes, they did hurt me. They did hurt me. Sivulile inqindi. Kodwa uThixo ozesisiza. Come into prayer. I know that retrenchment. Okay, bayifumana emsebenzini. Yalivula inqindi. Kodwa uThixo uvesisiza namhlanje. I know that divorce yalivula inqindi. Kodwa uThixo uvesisiza namhlanje. I know your unemployment yalivula inqindi. Kodwa ngovuko uThixo uvesa isifo sakho. I know the death of a loved one yakuphazamisa. Kodwa ngovuko ayiseleyo. Zayeka ndisenje umyalezo wovuko. Sifunda ntoni apha evukweni bana nabokuthandaza. Ekugqibeleni uYesu xa evuka uthi abantu abaxelele sawuhlangana eGalili. I thought he was done. Bathi xa behamba bebaleka wathi mani ningamshiyi uPetros. Sihlobo senkosi. Umyalezo wesithathu wovuko. Wathi ningamshiyi uPetros. Athanda ukubuza amadoda. uPetros njani? Ukule ndawo ukuyo mse. nguPetros. Kodwa xa uvuka Nkosi uthi ningamshiyi noPetros. Nisakhona ecaweni. Imessage yovuko ithi uka uvukile naka uYesu uvusile unendinga nentaba zakho. Sitaba zeNkosi. Xa uYesu uvukile egcwabeni sushiye ngasemva intaba zakho. Ngoba kufuneka bakubone ukulungiswa kwakho nguThixo. Sakusaka amazwi athi unilungisele isithelo. God has a deal with your persecutors. In resurrection, unedingana ngokuthi ngoba uphumela mhlawumbe kwambulisa kodwa kumvukela kuKristu mhlawumbe uyadingeka eluvukweni obekufundisa bami mandiyithethe with the risk of becoming unpopular. Mandiyithethe sinedinga lokuphuma siyowukhangela abantakwethu. Sinedinga lokubuza befundisa babaphila. Sinedinga lokubuza befundisa babaphila. Ngoba xa uvuka uyaziyeka izilapho. Awuvuka noma besendweni kuwe uyangiyeka lokho. Ngoba wena ufuna izinto zaphezulu. Ngoba sigcine ngoba sizokuba ngiyajika. I will be the first one to call. To do something.
I would not be a Baptist if I was in Zanent. I would not be a Baptist if I was in Zanent. I would not be a Baptist if I was in Zanent. Oh, yes, I had a conversation between death and Anabaptanas and sin. I had a conversation. Sin on a Friday came to death and said, Death, can you hold on Jesus for a while? I remember to figure sono ever fed such a bomb, yes. God told some food. Death replied, what can you move? What did the man be? What is that? Early Saturday morning, wapenda rafiki so. Sati kufa, usamambile yes. I said I would not be Baptist if I was a Shumai and I would pray. Wapenda ulisono, sapenda kufa. Satu yes, timbambi, oh wetuna. But early Sunday morning, when I was sin came back and sat down, Are you still holding on to Jesus in Abusafia? And that said, there was trembling. What you my hand was on death.